Pakhat ah CB le CC kong hi chim tikah CB le CC kong hi cu nan thei dih ko i a hlan ah India asuya i Chief Minister he ave Mizoram asuya Chief Minister Pu Lalduhoma nih advocacy group a kan tuah piak. Mah ka khan remdainak kan tuah lai kan ti. Kanmah i Chinland Council a um ko. Sinain anmah nih Chinland Council kan duh lo cucaah Chin National Council kan dirh lai timi kha tawngsu hmuh um caah mah zong kha ei kan unau i rem ahcun a ṭha ko kan ti kan nih lei nih kan naa tlapi. Cucaah rian ṭuan taktak awk ah khan April thla ni 11 ah khan anmah lei siseh kanmah lei siseh agreement senthuhnak kan tuah cang lai kan ti tikah anmah lei kha kan i rem rih lo a ti i kan i manh rih lo a ti caah khan kha kha a ching an rak suai a ching suai suai atu kha rih an rak tuk i atu ah khan cun pakhat le pakhat kan i ton khawh ti lo dirhmun ah kan phan. I keimah pakhat i lungchung a ummi cu zeidah si ti ahcun Chinpi a neitu hi CC zong kan si lo, CB zong a si lo. Mipi kan si. Mu. Hi hriamtlai phu lawngte nih hi naingan yi phoisi lawngte nih hi tin kan buai lengmang hi cu a dik ti loin ka hmu keimah nih. Cucaah ramleng a ummi siseh, ramchung ummi siseh, mipi upatmi pawl he kanmah hika naingan yi a ṭuanmi pawl, hriamtlaimi pawl he hmunkhat in dirti mah riamnak kan ser lawng te ah hin a ngah lai kan ti. Tin kha ka ruah cang. Zeicah ti selaw atu kanmah lei nih kan chimmi a chunglei i CB pawl he remnak caah khua kan khanmi kha mipi nih an thei lo. Mipi upatmi upa pawl nih an thei lo tikah anmah lei nih piakuatmi zong anmah lei nih an ra kho lomi anmah lei a rem lomi zong kha a hnu ahcun kanmah lei hrokhrolnak bantuk kha an rak chimh lengmang tikah khan khat le khat cungah khan zumhnak kha kan i nei khawh ti lo. Cucaah khan khatin si loin hi Chinram hi a neitu cu mipi an si. Cucaah keimah ka duh ning cu Falam siseh Falam unau chung ta ram leng ah ummi siseh lungthin thiang tein remdainak a duhmi paoh hi i tel seh. Hi ram chung ta Falam khua chung ta pastor siseh aho siseh Falam mipi nih a zumhmi pawl rak tel seh. He kanmah Hakha lei zong khan kanmah sisi lawng te si loin Hakha i mipi nih bochan tlak mi pawl i tel seh. Kha tin kha biachimnak kan tuah lo ahcun ei kanmah le kanmah kan i kah lengmang kan i doh lengmang a hnu ahcun hi Yakhain pawl AA pawl pei an lunglawm lai cu. Cucaah khan kanmah unau kan i rem lo ruangah miphun dang aa lawm ding kha cu kei cu ka duh hrimhrim lo. Cucaah khan atu hi Chinland Council hi kan dik tuk kan ti duhmi si lo. CB pawl hi an hrokhrol tuk, an palh tuk ka ti duhmi si lo. Zei paoh naingan yi hi tha ten a phi kawl khawh awk a hau. Zeicahti ahcun atu lio ah tha ten a phi kan kawl khawh lo ahcun kan ram cu aa then dih ko lai. Mi kut tang ah hin mi keneh tang ah kan um ko lai timi kha kei nih cun ka hmu. Cucaah khan kan nih a ra laimi Chinland Council a si vui zong ah mah hi agenda pakhat in a ra te lai i a lut te lai i khua kan khan te lai tin kha ka ruah. Cucaah khan ramleng ummi pawl Falam unau siseh, Tidim unau siseh, Mindat lei unau pawl siseh, nanmah khika ramdang ummi pawl Vaurawng zungthil nih maw aho nih maw hruaitu hi kan tuah awk a herh. Sinain kanmah lei zong kha sungphiatchet kongsi sungphiatchet kha a um rih lo caah khan kongsi sungphiatchet a um hnu ah zeitindah hmuhtong khawhnak kan tuah lai timi kha kannih nih thawng kan i thanh te lai. Kha lawng te ah khan pakhat in kan dir kho lai. Pakhat in kan dir lo ahcun Min Aung Hlaing a ṭhawng ṭhan lai i a kan tuk ṭhan ahcun cimit lakin a kan tuk ko lai. Mipi zong a tang lai lo. I hriamtlai phu zong a tang lai lo. Kan cimit dih sual lai ti hi keimah cu ka phang ngai. Kha lawng kha si rih selaw.